Revera tuvugana ukagira ngo ni nkundi muntu muto twatuvuga ni inshuti yanje magara apana inshuti yanje magara nzamubwira buri kintu cyose nguyu Bwana asifiwe. Amen. Mama gira ucya nezewe kubona Revera Matayo kandi tukomeje kugweza pole narateze inja Fostegere kidari tukiturihuta Foste naje ku gitari natambuke byihuse hanyuma Moses aze hano Moses naze hano hari kintu Moses uri Bwana asifiwe. Umwanya nawe Moses yavutse no munsi ya anniversaire no munsi hari ukuntu twabipanganye n'abandi none ngaho nimara dusirimbe Joyeux anniversaire free Moses to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Moses. Happy birthday to you. Bwana asifiwe. Amen. Moses tumwifurije isabukuru nziza cyane n'abandi bavutse no munsi tukwifurije isabukuru nziza. Moses twavanye kure twaje ku ishuri tuva Buvira dufite 50,000 y'amarundi twiyandikisha dusigarana habe n'ijana jewe nawe habe n'ijana kuri Hope. Moses yarangije kaminuza ubu ngubu ashobora kwishurira abana nkabangaye ku mashuri nguyu azabishurira ico kintu Imana yakoze nubishe ko ngomba kugishimira Imana no mugoroba rero tukifurije isabukuru nziza Imana mwijigweze umugisha. Foste turanga rero nimara ubwira umugisha Mose uzobonemo byinshi muri uno mwaka Imana mwijigweze umugisha. Foste turanga umukunga n'abandi bavutse no munsi tubifurije isabukuru nziza turanga zamuka mukunga abavutse no munsi bose joyeux anniversaire. Hallelujah. Fatikanye rero muri iyo minota ngahe twakire nchi yangu wema wako Mungu aiombe nchi yangu wema wako Mungu wanipa sipo maono fatikanye twakire umuvuga butumwa wacu napasi Oma Sauri
twicare Imana ibahe umugisha. atukuze utangara bari twicare. Yesu ashimwe cyane. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Atukuze. None mureke dutange haleluya. Zitange. Twagize ibihe byiza. Turanezerwa dukomeje kuba mu byiza. Yesu ashimwe cyane. Mufashe tunezerwe. Twishime. Ni materaniro y'Imana. Ugomba kunezerwa ukishima ukakira ubwiza bw'Imana. Atukuze. Moses ubumuhaje ni marara. Jambo ry'Imana ritahuke. Tuzamure cyubara cy'Imana. Atukuze. Atukuze baba. Uzamure cyubara cy'Imana birakureba. Yesu ashimwe cyane. Amen. Utumiye kugira ngo bigende neza muri kino kibanza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ega numva utumwa tutahateguye neza ntibogenda neza. Atukuze. Haleluya, haleluya. Ibintu byose ni mu rukundo. Tuzamure cyubara cy'Imana. Amen. Kubera ko wari mwivuga butumwa Moses iba nkukanda amadakika make undebe hano twaragutumiye kandi wakoze ko waje iminota mikeya Timuririmbe. zamuka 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 ababishoboye bava hasi twakire umuvuga butumwa wacu twakire umuvuga butumwa wacu
mwicare mwese mwicare abandika amandika bayandike mwicare uzundeba hano ni mwicare utaratibu kanisani ni roho wa Bwana Yesu mwicare nta bibanza mufite nimba nta bibanza afite shiramo gatoya nimwicare mushaka ibibanza aho mubibona mwiyaranje ibibanza mwicare Yes. nimwicare twakira ijambo ry'Imana mwe nk'abazamura icyubahiro cy'Imana hejuru Taisa fagena. nimuzamura icyubahiro cy'Imana Akortaso de zamuno. none igitangaza muzamura icyubahiro cy'Imana Golo evagawa. Bwana sifiwe Asifiwe. tanga haleluya navuze ngo mwicare mwese mwicare komeza haleluya komeza haleluya Amen. Icara. Hallelujah. Simak. Okay. tuzamura icyubahiro cy'Imana hejuru Bwana sifiwe mwumve mbabwire gatoya hanyuma twakire umuvuga butumwa Axe de mission vage. abayumbe bahano kuri Karumeli munyumve neza mubyumvireho mwese baba kuri gahunda twahanye munyumve neza baba kuri gahunda twahanye nk'ababyeyi babo nk'abayobozi babo adusezerere Imana ibahe umugisha Yes. ishimwe rinyuzuye umutima Yesu warakoze wakize amarembo y'urupfu Yesu warakoze ishimwe rinyuzuye umutima Yesu warakoze wakize amarembo y'urupfu Yesu warakoze ishimwe rinyuzuye umutima Yesu warakoze ishimwe Baba we Yesu warakoze ishimwe we ishimwe rinyuzuye umutima Yesu warakoze ishimwe rinyuzuye umutima
Bwana asifiwe. Amen. Shimira Imana kuba yanyemereye nkaza gutarama. Kuko je ndo hano kwijimbo. Hano kwijimbo. None ndagishimira Imana. Kandi cya kabiri shimira Imana kuri Revera tuvugana ukagira ngo ni nkundi muntu muto twatuvuga ni inshuti yanje magara. Apana inshuti yanje magara. Nzamubwira buri kintu cyose. Nguyu. Bwana asifiwe. Amen. Mama giraho cya. Nezewe kubona Revera Matayo. Kandi tukomeje kugweza pole. Narateze nja Fostegera kidari tukiturihuta. Foste naje ku gitari. Natambuke byihuse. Hanyuma Moses aze hano. Moses naze hano. Hari kintu. Moses uri. Bwana asifiwe. Umwanya nawe. Moses yavutse no munsi yagize anniversaire no munsi. Hari ukuntu twabipanganye n'abandi none ngaho nimara dusirimbe. Joyeux anniversaire. Free. Moses. To you, happy birthday to you, happy birthday to you, Moses. Happy birthday to you. Bwana asifiwe. Amen. Yes. Moses tumwifurije isabukuru nziza. Cyane. N'abandi bavutse no munsi. Tukwifurije isabukuru nziza. Moses twavanye kure. Twaje ku ishuri tuva ibuvira dufite 50,000 y'amarundi. Twiyandikisha dusigarana habe n'ijana. Jewe nawe. Habe n'ijana kuri Hope. Moses yarangije kaminuza. Ubu ngubu ashobora kwishurira abana nkabangaye ku mashuri nguyu azabishurira. Ico kintu Imana yakoze. Numvise ko ngomba kugishimira Imana no mugoroba. Rero tukifurije isabukuru nziza Imana mu ijigweza mugisha. Poste turanga rero nimara ubwira umugisha Mose uzobonemo byinshi muri no mwaka. Imana mu ijigweza umugisha. Poste turanga umukunga nabandi bavutse no munsi. Tubifurije isabukuru nziza. Turanga zamuka mukunga. Abavutse no munsi bose. Joyeux anniversaire.
gatoya nimuhaguruke mwese muhaguruke mu bibanza byanyu tubashimire muhaguruke babyeyi mwese muntu uri muri iki kibanza utagiye ndabona muri benshi cyane nimuhaguruke mbabwire ijambo rimwe hanyuma Imana ikomeze iduha umugisha dukomere Yesu amashyi menshi cyane twese turashima Imana yaduhaye igiterane cyiza tukagira ibihe byiza by'Imana ndabizi ko